Di sini saya harus menjaga semua warga, ya kan? Pokoknya kalau misalnya ada begini-begini, lapor ke saya. Kalau rusuh, oke? Si Gondil tuh, si Gondil itu makanya. Iya, samanya berdua. Kagak gua mah. Ah, duitnya doang mau pada. Ah, Mana Pak bagi dulu duitnya. Udah, dia udah malam, mau bobo kita. Ya udah. Kejar gondil deh, Udah, tangkap udah, ya. ayo, udah, ayo, udah. Ini kemarin tuh mabok-mabok. Iya emang, udah saya suruh ikat tadi. Lu pada cabut dah, lanjutin kosnya. Ih, kagak bisa. Kita juga gitu. balik lah, cabut ayo. Eh, Gua mau Pak nggak RT mau. juga pulang. Ntar kalau Bu RT tahu aja bahaya, aja. Gua mau jagain situ. Ih, kita udah gede kagak usah jagain. Udah, ayo, balik, balik ya. Buset, ini RT disuruh-suruh. Lanjut. Jaga, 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 jaga. Nah, mau maling, mau maling, mau maling. Neng, nggak dulu ya, Neng. Iya, hati-hati ya, Bang. Ganggu orang aja. Pak RT mau ngapain sini? Saya mau jagain Neng kita. Soalnya di sini banyak preman-preman yang gak jelas. Ah, Pak RT juga kagak jelas.